Mae'n ni yn y tŵr. Da chi eisiau partner, mae'n siŵr? Oes. O, cyddoch eich llygu'r. O, beth dwi'n siarad. O, beth da chi yn edrych yn fan hyn? Mae'n rwysio. E? O, dos gynnwch chi'n partner yn y gwaith? Oes, dwi'n siarad â chi. Wel, dwi'n un sal iawn am lansio hyn. A edo gwir, dydw i ddim wedi dansio ers pan nes i losgu rhwng am hyn a glinio efo'r botal dŵr boed. A mae gennau un groen toneil chi, sy'n yna. Byddwch chi'n neud y foxtrot? Fox? Na, dwi'n digon o lwynog i hynny. A beth bynnag ych chi, o dwys na neb i chwarae ni'n agos yma. Pidwch chi'n sfyr fi, cariad, da chdi gael o'ch tri dymuniad. Sorry. Rwan, ta bod nhw'n y top yn dyfalu pwy maen nhw'n wedi cael eu chwarae, wrach fedrwn ni helpu nhw lawr o fama. Os cofio'r chydig wythnosau nôl yn y stiwdio, mi ddari John Howatson ar teulu o ddimbeth, ennill trip i Blackpool, da chi'n cofio? Yn dach, da chi'n cofio. Wel, mi o'n reswm, da chi'n gweld, a'r reswm ydy, mae gen John Howatson ferch ifanc iawn, 40 oed o'r enw Julie. A be? Wel, mi ddudodd da chi. Mae'n medru chwarae'r organ, da chi'n gweld. Gatho ni lythyr yn deud, felly, maen nhw wedi cyrraedd. Dowch ni fynd draw i roi y surprise bach i Julie. Dowch ar nôl i. Helo, sut da chi? Sut da chi? Julie, sut wyt ti? Iawn, iawn. Gai diolch fawr iawn chi'n bod â hi, dad a mam. Ti'n mawr wedi chwarae'r organ fawr y wyrlyser? Lo fi. E? Wel, y peth gorau drwy'n ei wneud ydy'n mynd i drio. Iawn, Julie? Iawn. Welwn ni chi'n munud. Mae dda gyda ddeitha chi, bod y ddwy Rhoda a Julie wedi cyrraedd yn ôl yn stafell. Y partner o pyn bach y wael, ti? Ie. Julie, gai ddeitha chi, de, fel arfer, yn ôl y dyn yn y tŵr, mae'n cymryd blwyddyn i rywun ddod i ddallt yr organ fawr. A chwarae teg, rhyw awr gath y ferch ifanc yma. O'r amser gwelodd i'r organ gynta i'r amser chwariodd i hynny, nath i'n neithriadol o dda. Dwi'n siŵr bod chi'n gydweld fy fi. Rwan ta, mae gennau surprise bach arall i chi rwan. Rhoda, peth dwi'n dweud eto chi ddau i'n Blackpool oedd. Ew, swn i'n licio dod nôl i fama. Mi fyddai nôl iddi si. Ia. Mi fyddai nôl. Wel, mae gennau newyddion i chi. Fyddwch chi nôl yn y wel yn gynt. Nandach chi feddw? O, dyma mynd rwan. Nach da. Wel, ydych chi beth gennau chi. Mae gennau anreg i chi. Mae gennau ben wythnos i chi. Am Blackpool. In British Rail, ia. Shhh, dyn nhw wedi ddeud hynny. Pen wythnos yn Blackpool, gewch chi ddawnsio faint liciwch chi. Iawn? O, bendigedig. Julie, mae gennau surprise bach i ti hefyd. Pen wythnos ti'n Llundain. Iawn? Ac ei di fynd i weld joy hefyd yr un ffordd. Rhawch gymradwyaeth mawr i'r Rhoda ag i Julie. Iawn? Dwch efo fi. Wedi'r pererin dod o.